¿Cómo es posible que los pájaros carpinteros no se rompan la cabeza al golpear un árbol cientos de veces por minuto? La respuesta está en su increíble anatomía. Su cráneo funciona como un casco natural, con huesos esponjosos que absorben el impacto. Además, su lengua, que es tan larga que rodea todo el cráneo, actúa como un cinturón de seguridad que amortigua cada golpe. Incluso tienen párpados especiales que protegen sus ojos del rebote. Gracias a estas adaptaciones, pueden martillar hasta 20 veces por segundo sin sufrir daño cerebral, un verdadero milagro de la evolución.